Ukubhubha koluntu kwindlela zeli kudala inkxalabo kurhulumente. Nyaka na nyaka ngabantu abafikelela ku-14,000 ababhubha kwindlela zeli. Elona nani labantu livela ngeentsuku zeziyunguma. Okubalulekileyo ile nkqubo siyenzayo namhlanje yokuba sisenza i-awareness silontsha esiyazi uba yi-build up ye-national launch ye-road safety. Sinako ke uqonda uba nethemba lokuba xa sisebenzisana nabantu bekwazi ukuthobela umthetho zingehla iingozi zendlela kweli phondo lethu. Eli phondo likwabona ukufunquka kwamanani wobhubhane i-COVID-19 ngeli xesha. Siyabacela abantu njengoba besihamba beyokonwaba imiqathango emiselweyo icacile uba masenze imingcwabo njani ngokamanani amiselweyo, imicimbi masiyenze njani. Siyabakhuthaza abantu bakuthi kuba asifuni sishiyeke omnye umsinga wokubhubha kwabantu abaninzi ngeli xesha. Kukwabanjwe amadoda amabini nabafunyenwe benamagquba i-abalone ngelasemzini. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kuKomani. Kusenjalo umgwaqo weKinross Falls ku-R23 odibanisa iMpumalanga, iGauteng, iFreystata neKwaZulu Natal ngohola wendlela u-N2 no-N3 ngomnye wendlela ezixakekileyo kweli phondo, kwaye kugquba ungquzulwano lwezithuthi nokusweleka kwabakhweli. Amagosa ezendlela akhuthazwa ukuba azikhwebule kwiziganeko zokufunjathiswa zisaphula imithetho. EziMpumalanga asithembe ukuthi kukhona i-traffic officer elizokwenza lento leyo, ngoba abanye bakhona sebake baboshwa i-department kanye ne-RTMC. Ngokomphathiswa uninzi lwabaqhubi lusebenzisa le ndlela ukubaleka ezihlawulelwayo. Imoto zihlolelwa ukulungela ukuba sendleleni, ezinye zitshelwa ngamahlathi. Ukanti abanye abaqhuba banengxaki ukumiswa ngamagosa ezendlela. I think there's also been a lot of good measures being put in place at the moment, with us being able to know that we do have support on the road. When it comes to accident, we are experiencing good, so far no accidents. Isebe lifunke ngelithi abaqhuba abangayithobeliyo imithetho yezendlela bazoyaza etyiwa ligqirha emva kwendlu ngaphambi kwentlombe.